Ullumi tallimanngornermi februaarip 13-ianni oqalliffik toqqaannartumik aallakaatillugu aallartippugut. Silaannaq Oqik inuusuttorpassuarnik isersimasoqarpugut. Naleqqamiit Aki-Matilda Høegh-Dam, illit Inatsisartuni Folketingimilu ilaasortaavutit aammali politikkip iluani ukiorpaalunngortuni misilittagaqalereersimallutit. Eqqaaniippoq Inuk Kielsen Fleischer, Siumut inuusuttaani siulittaasoq. Illit soorlu aatsaat takornapajaarlutit, illit qinikkatut suli misilittagaqalinngilatit kisiannili politikkip iluanut pulaqqallutit immaqa taama oqaatigisinnaavarput. Inuullu eqqaaniippoq Inuujuk Petersen, Demokraatit sinnerlugit illit aamma maaniipputit. Aamma illit takornarpatsigit immaqa oqarputit oqalliffittut ittunik aatsaat siullerpaamik peqataalerlutit tamassa. Aamma maaniippoq Inuit Ataqatigiinniit Nivi Rosing, illit aamma qinikkatut misilittagaqalereerputit. Aammalu allatigut aamma saqqummernermik immaqa aamma misilittagaqarluarlutit. Oqarasuaatikkut peqataavoq Atassutip inuusuttaani siulittaasoq Angutinnguaq Schmidt, illit aamma tikilluarit. Qujanaq. Tassa una oqalliffik qulequtaqartipparput. Qulequtarisarpullu tassaavoq Nunatta Killiffiani inuusuttut politikkikkut nipaat. Oqaatigiinnarlugu sammisaq siammasippasippoq, aammami taamaappoq. Nunatta massakkut killiffia eqqarsaatigalugu inuusuttut politikkip iluani suleqataalereersut maani katersorpagut, partiillu piusut tamarmik tunuliaqutaat maaniipput, inuusuttortaat maaniillutik. Oqalliffiup uuma aaqqissuunniarnerani, qanoruna, sinaakkusersuinissaq taavalu sammivilersuinissaq sivisungaatsiartumik inissinniarsarivarput. Kisiannili naggataatigut uunga inissillugu soorlu qulaaniit nunarput isigalugulusooq, oqallinneq ingerlatissagatsigu. Sammisat aalajangersimasut partiissi tunuliaqutaasut sammisartagaat imatut toqqaannavillugit, qanoruna, uanga iserfigisarnavianngilakka. Kisianni naatsorsuutigaara soorunami ilissi arlaatigut aamma immaqa qamaniittuuteqarussi taakkuninnga qaqittassagisi. Aamma una silaannaq oqitsoq malugilerigarput atorlugu aamma anillassasugut kissaatigaara. Tassami inuusuttunut aamma apeqqutigissallugu naggataatigut pissusissamisoorpoq. Siunissarmita pillugu qanoq takorluugaqarpisi killiffipput manna eqqarsaatigalugu. Tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Apeqqut apeqqutigisassara siulleq. Aamma siammasippoq. Oqarutta Nunatta Killiffia. Ilissi ataasiakkaarlusi taava suut eqqarsaatigilerpisigit? Inuujuk. Nunatta Killiffia eqqarsaatigalugu uanga isumaqarpunga innuttaasuttuinnaq sukkasoorujussuusoq, suna tamaat nikeriasaarsinnaasoq. Ullormiit ullormut tusartakkat allanngoriasaarsinnaasut. Eqqarsaatigalugu soorlu toqqissisimanartumik inisseqqikkutta kisianni aqagussamut aamma nalornilluni suna periasaarumaarnersoq. Taava misiginartarpoq aamma inuusuttuulluni tamakku apeqqutit amigaatigineqarsinnaasut, taama qujanaq aperigavit, iluaq. Taava pingaaruteqarami ilaa malinnaasinnaanissaq pissutsinut. Taamaakkaluartorli tusalissavagut kisimi politikerit oqalutsinneqartut. Pingaartumik qinikkat. Eqqarsaatinngitsoorlugu inuusuttut. Inuusuttullu soorlu, qanoq oqassaanga. Ukiui aamma sakkugineqartaramik. Arlaannik oqaaseqarunik uku naapissavaat misilittagikkippallaarputit, ilisimatikippallaarputit, suna angunikuuiuk, sooq peqataassagit. Taava ilaa tamakku piuartillugit, taava qanoq isilluni inuusuttut peqataatinneqartassagamik, aala aamma inuusuttut siunissaat pineqartoq. Apeqqut siammasissoq aamma naatsorsuutigaara akissutit Taamatullu aamma siammasitsigissasut. Inuujup qujanaq, Nivi illit nappaavutit. Ja, uanga Inuujup isumaqatigeqqissaarpara imaattoq. Inuusuttut ukiuat sakkorineqartartoq. Illit misilittakkakipputit sooq peqataatinneqassavit. Uffa uagut siunissarput pineqartoq. Aamma oqartarpugut tuluttut oqalaarpunga: The youth is the future. Kisianni siunissami massakkuugami. Uagut massakkut siunissarput pineqarpoq. Politikkikkut aalajangikkat uagut inooqataaffigisussaavagut. Kinguneri uagut inooqataaffigisussaavagut. Ajunngitsut aamma ajortortai. Aamma uagut inuusuttut nunarsuarmioqataavugut. Oqartarpugut ilaatigut Kalaallit Nunaat isoleret. Kisianni taamaannginnami. Uagut inuusuttut nunarsuarmioqataavugut. Aamma uagut kulturerput kinaassuserput uummammioralugu nunarsuarmioqataarusuppugut. Kisianni taanna periarfissaasuaannarnikuunnginnami nunasiaataaneq eqqarsaatigissallugu. Atuarfimmi ilikkartinneqarpiarneq ajorpugut kulturerput oqaluttuarisaanerpullu pillugu. Danskit systemiat atoratsigut. Soorlu piniarneq, aalisarneq. Tamakku eqqarsaatigissallugit tamatta ilaqutaqannginnatta piniarnermut aalisarnermullu ilinniartitsisinnaasunik. Tassa tamakkua ikiorsarneqartariaqarput aamma imminut pilersornerugami. Oorisiunnarneq kisimi eqqarsaatigisussaannginnatsigut kisianni uagut pinngortitarput atorlugu imminut pilersorsinnaanissarput. Pisiortuinnaavittuuvugut ullutsinni kisianni uffa uagut pinngortitarput atorlugu imminut pilersortuartarnikuusugut, mersortarpugut, puisit amii, soorlu makkorpassuit, taamaammat life skills, qanoq tuluttunaasiit taasooqqippara, kisianni inuunermi pikkoriffigisinnaasagut atugassagut, aamma ilinniartitaanermut ilikkartariaqaratsigit. Piffissarujorujussuaq atuarfinnut atortarparput. Amerlasuutigut meeqqat boksinut ikiniarsarisarpagut, matematikkimi pikkorinngilatit. Imatut ukununnga pikkorinngilatit. Atuffarissarnermi pikkorinngilatit. Uffa pikkoriffipparparparpassuallit. Tassani atuarfiit aamma assut akisussaaffeqaramik kivitseqataanissamut. Apeqqusiinerpassuit inuusuttut akornanni immaqa aamma nalinginnaavoq taamatut qaqitsisarneq. Inuk, ukua oqaaseqartut siulliit toqqammavigalugit illit qanoq eqqarsaatersorpit? Siullermik qujanaq. Tassa taanna ujartornikuuara inuusuttut akornanni oqallinneq pinissaa. Taannalu massakkut saqqummiunneqarmat qujanarujussuaq. Tassa ukua saqqummiunneqartut pingaaruteqartorujussuupput, soorlu inuusuttut isaanninngaanniit qanoq siunissatsinnut taakkua pisut assigiinngitsut aaqqinneqarnissaanut. Ila ukua massakkut tatineqarnerput Trumpiminngaanniit eqqaariarutsigu. Sapaatip akunneri kingulliit assorujussuaq malunniuteqartumik inuusuttut aamma nipaat taanna tusaaneqarnissaat siunniunneqarnikuuvoq tassuuna. Taamaalilluta taakku tusaariaratsigu oqaaserisaat ukua malunnarpoq ullutsinni malinnaasorujussuupput inuusuttut. Imaaginnanngilaq asuli meerarpaluttutut taamatut nipeqarsinnaasartut. Pikkorissorujussuarmik peqarpugut taamaalilluta. Ukua inuusuttagut aamma siunissarigatsigit eqqarsaatigisariaqarparput oqalliseqataanermut peqataatinneqarnissaat. Taannalu siunertaralugu aallaaviusussaavoq inuusuttut tassuunartaatigut. Taanna uterfigeqqilaarumaarparput oqalliseqataanissaq, ila aamma taanna siammasippoq, sukkut oqalliseqataanissaq taanna uterfigiumaarparput. Aki-Matilda, illit uuma gruppip iluani immaqa misilittagartuujuvutit. Tassami inuusuttuaraallutilli arlaatigut takusarpatsigit, soqutiginnillutit akuusartutit. Ullumikkut ilinnut Nunatta Killiffia nassuiassagukku qanoq oqassagaluarpit? Susoqarnermut ila taavalu nunarsuaq maannakkut allanngortutut inissilluni. Nunattalu pingaaruteqassusaa malunnarsiartuinnarluni immaqa ulluinnarni inuusunut. Kisianni taassuma nunarsuarmi pissutsit malunniuteqangaatsiartut saniatigut aamma avaqqunneqarsinnaanani ulluinnarni inuuniarneq nunatsinni artornarsiartuaaginnaavinnera. Ukioq mannaannarluunniit ila takusinnaavarput ineqarneq INI A/S-ikkut aamma najugaqaraanni 7 procentimik akitsorlutik qaffakkiartuaartussat. Kallorip innera kissarneq allallu aamma sukkasuumik akitsoriartuaapallattut, nerisassat akitsoriartuaapallattut, apeqqutaallunilu sumi najugaqarnerluni nunatsinni naligiinnginnerujussuaq aamma nerisassat akianik. Taakkua malunnarsiartuinnartillugit ulluinnarnilu akissarsiat nalimmassarneqanngisaannarlutik, akissarsiagut qaffannatik taamannak inuuniartut, inuuniapiloortut nunaqqaterpassuagut artornartumik inuusut oqiliartuinnannginnera malunnarluni. Saniatigullu aamma akisussaaffimmik annertuumik tigumminnittarluta soorlu uagut qinikkatut aamma inuusuttutut pissutigalugu immaqa uanga oqarluaannassaguma qatsutiivillugu qatsunnikuusara politikkimi. Tassaagami politikkertariaaseq takugutsigu ukiut 10, 15, 20, allanngornikuunngilaq politikkertariaaseq. Allaannginnami taamaallaat eqqartorneqartartoq ukua eqqartorneqartariaqaraluarput, ukua ajorluinnarput imaattariaqaraluarput. Okay, kisianni allanngornavianngillat uagut paasiniarsarinngikkutsigit qanoq, eqqartunngikkutsigu qanoq, eqqartunngikkutsigu sunartaajuna allanngortariaqartoq, illit siunnersuuteqarsinnaavit soqutigisanni innarluutilinnut tunngagaluarpat, nerisassaqarnermut tunngagaluarpat, piniarnermut tunngagaluarpat qanoq, sunaana illit pisariaqartikkit, uagut tamaavitta pisariaqartikkatsigit taakku ilisimasagut kisianni aamma oqaannarnata imaattariaqaraluarpoq oqarsinnaasariaqalerpugut qanoq. Qanoq. Taanna eqqaamalaariarutsigu. Angutinnguaq Schmidt, illit Qallunaat Nunaanninngaanniit peqatigaatsigit maani Atassutip inuusuttaasa siulittaasuat. Oqaatigineqartut uku malillugit taanna apeqqut siammasissoq aamma siammasissumik sammineqartoq nunatta killiffia. Taama oqarutta illit qanoq eqqarsarpit? Ja, uanga eqqarsaatigisarpara una massakkut inuusuttut killiffitsinni aamma qanoruna taagaanni ersarinnerussava una siulitta angajoqqaatta aanakkut misiginikuusaat assigiinngitsut oqimaatsut, atuariartortitaanerit, spiralilersuisimanerit assigiinngitsorpassuillu pineqarsimasut pillugit kamammik peqalersimanerinik uagut allaannginnami ingerlatitseqqittugut tassunga, allaannginnami angajoqqaatta kamak pigisaat uagut ingerlateqqikkipput. Taavalu una eqqarsaatigisarpara uagut inuusuttut siunissami akisussaaffimmik tigusisussat kamak pillugu nunarput ineriartortinneqassanngitsoq aammalu peqataatinneqarnerusariaqartugut, oqartoqaannartarani, misilittagakippallaarputit, sooq tassani peqataassavit. Kisianni uagut aamma oqarfigineqartuarpugut, siunissami uagut aqutsilerumaartuusugut inuusuttuusugut. Taamaammat taamatut akerlerimi oqartoqartarneq ilaatigut aamma apeqqusernartoqartittarpara oqartarlutik uagut tigussagipput akerlianillu aamma misilittagakinnerarlutik oqaluttarlutik. Taamaattumik aamma siunnersuutigerusunnarpoq massakkut ukunani ingerlasuni aamma ilinniartitsinissaq aammalu akisussaaffimmik tunniussinissamut piareersartitsinissaq. Tassa maannakkut tamassi oqaaseqareerpusi. Uani uanga nammineq maluginiarpara taanna inuusuttut misilittagakitsutut inissiniarneqartarnerat arlaatigut tamassi aamma eqqaalaarissi. Inuujuk, illit nammineq isummersorusuttalernerit qanoq anisittarpiuk? Allaqattaartarpunga. Pequtikka oqaloqatigerujoortarpakka soorlu ilaquttakkalu, kammalaatikkalu. Kisianni aamma mianernalaartarpoq soorlu ingammik tamakku tusartuaannassagutsigit, inuusuppallaratta isummagut, qanoq oqassaanga, nalikinnerusut, isumakinnerusut, ukiugut aallaavigalugit. Taamaattumik aamma uanga siunissarigatsigu akisussaaffimmik tiguseqataasussanngortussaagatta. Taava taanna aamma akisussaaffik inersimasut aamma attattariaqaraluarpaat, uanga taama isumaqarpunga. Inersimasut aamma akisussaaffeqaramik, inuusuttut avatangiisii qanoq innersut, ilaa massakkut avatangiiserput ipertoorujussuuvoq, inuit imminnut oqallittariaasiat sakkortoorujussuuvoq oqaatsit nuanninngitsut. Aappaatigut aamma paasinarfeqalaarpoq ilaa una nunatut inissisimaffipput. Tamakku aqqusaarnikuunngisaannarpagut. Nunat pissaannilissuit pisiariniarluta oqaluttut suunngitsutut isigaluta eqqarsaatiginngillugu una nunaq 56.000 inulik pisassaannartut eqqartorneqartoq. Taamatut aamma pissutsit aalassannartut, soorunami inersimasunut aamma sunniuteqarujussuartarput. Ilaatigut kamak sakkuliullugu inersimasut saqqummeraangamik inuusuttunillu isigineqarlutik, taanna ulorianartorujussuuvoq. Taamaattumik inuusuttut peqataatinneqartassagunik akisussaaffeqarlutillu piginnaasaqassagunik. Aamma taanna akisussaaffik inersimasut aamma takutittariaqarpaat. Kamak sakkugiinnarnagu, qanoq oqassaanga. Torersumik oqaloqatigiissinnaanissaa aamma isumaqatiginngikkaluaraangalluunniit. Una aatsaannguaq Aki-Matildap oqaatigisaa ila politikkertarneq, soorlu iluamik paasisimassagukku uaniippasippoq, soorlu toqqartuilluni una ajorpoq, una imaappoq. Kisiannili imatut uunga saatsikkiartuaartikkusukkit malugisinnaavara taavami qanoq. Ja. Sooruna taannartaa tikikkuminaatsinneqartartoq? Tassa immaqa aamma ileqquniikkami oqallittariaatsillu aamma ileqquaniillutik. Kisianni uagut nammineq aalajangigassarivarput qanoq ineriarsarusunnerluguta. Immaqaana una aamma apeqqutaasarami qanoq nunarput ineriartortinneqarsimanersoq. Kisianni nunaqqaterpassuagut immaqa eqqarsaatigerujussuanngikkaluarlugu isumaqalertuusisinnaasarami soorlu nunaqarfimminnimi ataguup pisuttuarunik. Taava aajuku qisuppassuit maani uninngaannarnikuusivisuumik. Taava naatsorsuutigineqaannassaaq politikerit kikkut tamarmik nalunngikkaat uku qanoq aaqqissanerlugit. Kisianni sooruna uninngaannartut. Naatsorsuutigivaat nalunngikkaat kikkut suliarineraat, kikkut qanoq aaqqittussaaneraat. Kisianni uninngaannarput maannakkut ukiut ataaseq marluk pingasut. Taava immaqa attavigineqarpunga miatagooq. Taava sooruna uku suli pinngikkisi. Taava uanga imaallunga uanga naluakka. Tassami inuinnagassaagatta tamavitta aamma politikerit tamatta suut tamarmik nalunnginngilagut. Ilisimasaqarfigisuaannanngilagut. Kisianni taanna immaqa nammineq paasiniaasinnaaneq sooruna uku kiaku ilisai, nå sunaaffa politikeriunngitsut, sunaaffa kommuniunngitsut, sunaaffa takkuttoqaannarsimasut tassungalu ilillugit. Taava taanna paasiartuaalissagatsigu uagut nammineq aamma pissaanerujussuarmik peqarluta. Immaqa aamma oqaluttuarisaanitsinni nunasiaataasimanermilu allatigullu misigilersitsineqartoortaratta soorlulu sooq uagut pissaaneqarujussuanngitsut, soorlu allat pissaaneq tigummisaraat taava uagut utaqqiinnartariaqassaagut taakku qanoq aalajangiinersut uffa. Inuiaqatigiinni tamaavitta arlaatigut sunneeqataasinnaalluta pissaaneq suua, tassaagami sunniisinnaaneq. Sunniisinnaavugut tamaavitta, kinaluunniit sunnersinnaavara politikerit qanoq inatsisiliussanersoq, sunnersinnaavara politikerit imaluunniit suliffeqarfiutilik qanoq aaqqissuissusoqassanersoq. Taanna oqarsinnaatitaaneq imminut ajukkunnani, taavalu oqarluni unaana pisariaqartikkipput, una aaqqinneqartariaqarpoq imannak. Sulisarnigut tiimimusiagut appartariaqarput imatut, kisianni akissarsiagut qaffattariaqarput ima annertutigisunngortillugu najugaqarnitsinnut nerisassaqarnitsinnut allatullu inuuniarnitsinnut nalimmassarneqassappat. Nammineq piumasaqarsinnaaneq taanna ajortuunngilaq, kisianni aamma oqarsinnaalluni ima annertutigissaaq, ima qaffatsigissavarput, una imannak aaqqissaaq, aajuna pisariaqartitarput, taava takusinnaavarput aamma tusarnaarneqarnerusarput aaqqiissutissallu taakku sukkanerusumik takkussinnaasarlutik, naatsorsuutigiinnarnagu inuk ataaseq sunaaffa immaqa nalugai pissutsit ajortut, nalugaluarlugit inuuniutigalugit qanoq innersoq aaqqiinnarsinnaagai. Oqalliseriaaseq kisianni aamma killiffik una uagut nunatut tikitarput marloqiusanngorlugit maannakkut oqallisigilagut ingerlappagut. Inuk una oqaatigineqallattaasoq inuusuttuuvugut tusaaneqarusuppugut kisianni aamma killormut immaqa inersimasuniit utoqqaanerulaartuniit misilittagaqarkippallaarpusi, taanna marloqiusaq tusartuartarlugu apeqqutigerusuummeriga Siumut inuusuttaanut siulittaasooriaravit. Qanoq ilissi partiissinni inuusuttut tusaaniarneqartigisarpat? Oqaatigilluinnaraanni ukiuni kingullerni Siumup inuusuttaaniittarnera isigissagaanni tusaaniarneqartarnerput annertoorujussuunikuuvoq taamani. Ersarissorujussuunikuulluni. Taava kisianni ingerlaartulernerani kingullertigut malunnartoq katakkiartulernikuugaluartoq. Taava kisiat uteqqinnikuuvoq taanna oqallittariaaseq uagut peqataatinneqarnerput. Annertoorujussuarmik peqataatinneqartarnikuuvugut allaat naalakkersuisooqatigiinnimmi assigiinngitsunut suliassanut aaqqissueqataasarnikuulluta. Taava imaappoq Siumup inuusuttaat aalajangeeqataasarnikuuvoq assigiinngitsunut naalakkersuisooqataanissamut forhandlingimut arlaannik udkastimik suliaqaqataalluni. Taanna aamma uteriartorpoq Siumup inuusuttaani malugisinnaavarput oqallinneq annertooq uagutsinnut ilutsinniittoq ataqqeqatigiinneq immitsinnut kisianni aamma oqaasissagut assigiinngitsut suugaluartulluunniit annissinnaallutigit. Apeqqutaanani suna emne pineqarnersoq. Kisiat kikkut tamarmik ataqqeqqissaarlugit. Aamma oqaaseqarusutut oqaaseqartillugit. Nutaat pisoqqat tamarmik tikilluaqqullugit tassuunartaatigut. Soorlu oqallittariaaseq aamma takussagaanni eqqarsaatigalugu Inatsisartuni massakkut piusoq. Soorlu oqarfigineqarpunga kingullermik qanoq oqallikkassi taanna, oqallikkatta qanoq isigivisiuk taanna ilissi. Oqarpunga oqarluaannarluni tujorminaqaasi ilaa taamatut oqallittariaaseqartasi. Uani eqqartorunarpat taamani ulloq ataaseq immikkut ittumik. Suu. Aap. Oqarfigaakka tassani tujorminaqaasi ilaa taamatut oqallittariaaseqartusi. Kisianni soorunami aamma annitassat ilaa anninneqartariaqartussaassapput. Kisianni aamma inuppassuugut isiginnittut. Politikkimi suligaluaraniluunniit inuinnaagaluaraniluunniit assigiinngillat taakkua ilaa. Uku eqqarsaatigigaanni Inatsisartut tassa taakkuupput maligassiuisussat ilaa. Taavalu kisianni TV-kkut takusagut taakkua taamatut maligassiuiniarpata, taamatut maligassiuiniarpata, taamatut oqallittariaaseqarlutik. Uagut qanoq inuiaqatigiit oqallittariaaseqassagatta taava. Ilaa. Pitsaanerusariaqarpoq tassuunartaatigut. Tassa killiliivusi oqarlusi tujorminaqaasi allatut iliorniaritsi. Suu. Tassa oqallittariaaserput allanngortariaqarparput tassuunartaatigut ilaa. Sakkortoorujussuarmik massakkut oqallittariaaseqarpugut. Social mediakkunniugaluarpalluunniit. Soorlu tamakkua assigisaalu. Taamaammat oqallittariaaseq peqqinnarnerusoq ilaa. Taanna anninnissaa aamma inuusuttutsinni taanna kaammattuutigerusunnartorujussuuvoq ilaa. Torersumik oqallissinnaanissaq taanna pisariaqartinneqartorujussuuvoq. Torersumik oqallissinnaanissaq Angutinnguaq Schmidt aamma ilinnut taanna apeqqutigerusummernarpoq Atassutip inuusuttaani siulittaasooriaravit illit partiinniit misigisimasarpit tusarnaarneqarlutit? Ja, tusarnaarneqarluartutut misigisarpunga uagut Atassutip inuusuttaani Atassut Kattuffimmi aamma ulluinnarni aqutsisunut aallartitaqaratta. Tassani uanga ulluinnarni aqutsisuniillunga taava siulittaasutullera siulersuisunut aamma ilaalluni. Taamaammat ataatsimiinnerni assigiinngitsunilu Inatsisartut ataatsimiinnissaanut piareersarnerni assigiinngitsunik siunnersuuteqarsinnaasarpugut aamma ammaffigineqartarpoq arlaannik uagut siunnersuutissaqarnersugut taavalu tiguneqaraangata qaqitsisussaq qanimut oqaloqatigilluinnartarparput suna qaqikkusunnarlugu. Taamaalillutik aamma oqaluuserisassatut siunnersuusiortarlutik. Tassuunakkut tusaaneqartutut misigisimanartarpoq. Ja una eqqartugaat politikkimi oqallittariaaseq Inuujup tassani aamma taperserusuppara una kingullermik oqallinneq assut avaangunartutut isigigakku tikkuartuunnerit, oqaatsit kusananngitsut ilaatigut atorneqarneri aamma utoqqaat inersimasullu kisimiinnginnamik malinnaasut, inuusuttorpassuit aamma malinnaasut, oqallittarfinni assigiinngitsunilu kammalaatik ataatsimoornerini oqallinnitsinni maluginiarpara aamma inuusuttorpassuit avaangusullutillu pisut oqallittariaaseq taanna allanngortariaqartutut aamma. Soorunami illuatungeriikkaanni aap isummani illersuisoqarsinnaavoq kisianni siunnersuutitalinni ila isorinnissagutta aamma siunnersuuteqartariaqaratta imatuunngitsoq tikkuartuutiginalissasugut partiiminngaanniit partiimut. Aatsaat taama ullumikkut taama inissisimanitsinni pingaartigilerpoq ataatsimoornissarput, ataatsimut suleqatigiinnissarput soorunami isummagut tamarmik assigiinngippata taava naaperiuteqassuugut. Imaanngitsoq partiimiit partiimut kukkunersiuilluta tikkuartuilissasugut ilissimi uku suliarinikuuasi ilissi una aalajangernikuuarsi soorlu tamakkua pivallaarunnaarlugit. Maani isersimaqateqarpusi Inatsisartuni ilaasortaasunik, Nivi Rosing aamma Aki-Matilda, ukua oqaatigineqartut oqallinneq tujorminarsimavoq, ilissilu aamma tassani peqataavusi oqallinnermi. Nivi, illit taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Immaqa tamatta tujormeqataavugut. Isiginnaartut aamma oqalleqataasut. Taanna uanga nassuerutigerusuppara. Aamma Inuujuk ima ilalerusuppara kamak oqalliffinni atugassaanngilaq aamma torersumik ingerlatassaavoq. Kisianni aamma uanga eqqartorusuppara sooruna taama kamaqartigisoq inuiaqatigiinni. Sunaana taanna kamak, suminngaanniit kamak taanna pinngorpa. Imaappa ima naqisimaneqartiginikuutigivugut allaat pissaaneqanngitsutut misigisimalluta tassa kamak atortariaqalersimallugu. Ila inuiaqatigiinni ima teorieqarpoq imaattoq. Qanoq. Allannguisinnaasutut misiginngikkaanni, pissaaneqanngitsutut misigigaanni kamassanngortartoq. Immaqaana taanna eqqartortariaqaripput, sooruna kamak taama atugaatigisoq. Imaat. Nunasiaataanikuuvugut sakkortoorujussuarmik, aamma sivisoorujussuarmik nunasiaataanikuunerput eqqartorneqarnikuunngilaq, eqqartorniaraangatsigu nipangersagaasarnikuuvugut. Eqqartorniaraanni nipangersagaaginnarlunilu kamak alliinnartarpoq. Uagut nuna kinguaariippassuarni una misigissuseq naqisimaneqarneq, naligiinngitsutut pineqarneq atornikuugipput kinguaariippassuarni. Taava kiisamiuna uagut generatioonerput eqqartorusuleripput. Kisianni aamma eqqartornialeraangatsigu ima sanngiitsutut, nallinnarusuttutut ilaatigut nalilerneqartarpugut. Taava taanna aamma kamanngorsinnaagami. Taamaammat uanga aamma eqqartorusuttorujussuuara sunaana kamak aamma qanoq taanna kamak muisissinnaavarput. Qanoruna kinguaariippassuarni kamak una mamisarnermut saatissinnaagipput, mamisarneq asanninnermik piuvoq. Uagut kulturerput asanninnermik ulikkaarpoq. Naligiittut imminut pisarpugut kulturitsinni. Massakkununa soorunami taamaassinnaanngitsugut. Uanga taanna eqqartorusuppara. Taamaassinnaanngitsugut ilumut, Aki-Matilda. Taamaassinnaanata. Kamak atornagu eqqartuisinnaanngitsugut ilumut taamaappugut. Taama oqanngikkaluarpunga. Aa, okay. Nå. Uanga eqqartorusunneruara kamak suminngaanniit pinngornersoq. Aa. Imaanngilaq kamak atussagipput. Kisianni sooruna inuppassuit misigisimasartut kamattariaqarlutik. Ila oqanngilanga kamak atorlugu oqallittassasugut. Uangaana una misissorusuinnariga suminngaanniiguna una kamak pinngornikoq. Aa. Aki-Matilda, oqaatigereerikkatsitut taanna oqallinneq, ulloq ataaseq tassani oqallinneq, tujormigineqarpoq, avaanngugineqarpoq, peqataavusi. Illit tassunga sumi qanoq oqarsinnaavit? Immaqa taanna oqallinneq sammivallaarusuppallaaginngikkaluarpara kisianni oqallinnerit assersuusiarineqarput. Taamatut. Uaniippalunnerugami eqqartortariaqalerpasikkipput qanoq aamma uterfigeqqippara qanoq. Taava oqalliseriaaseqassanersugut pissutigalugu, soorlu apunnguup aamma iserfigillatsiarpaa qanoq oqaloqatigiinnerit taava ingerlalersinnaanersut. Assersuutigiinnarlugu taava, oqarsinnaanngilanga nagunni. Uparuartuiniaraanni. Taava aamma oqarsinnaasoqartariaqarpoq saniatigut uanga taamaammat allatut siunnersuutissaqarpunga. Aamma taanna siunnersuut ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni aamma assigisaanik siunnersuuteqartoqartarpoq soorlu. Taasarpaat common ground tuluttut. Tassa imanna paasillugu. Ujartorniarsarisassallugu illuatungiliuttunik sunaana isumaqatigiissutigigipput. Aatsaat isumaqatigiissutigisinnaasarput ujartoriarlugu apersuisaqattaarninni paaseriarlugu. Aa, una taava isumaqatigiissutiginngilarput, illit imanna isumaqarpit? Aa, aa, paasivarput minnerpaamik una isumaqatigiissutigalugu. Okay, taava tassanngaanniit ujartulissamagussortaajuna isumaqatiginngissutigigipput. Taava aamma taamannak assersuusiortoqarsinnaavoq. Kisianni aamma taanna oqalliseriaaseq immaqa uterfigeqqilaassagutsigu uannut erloqinartorujussuunikuuvoq Folketingimi oqalliseriaaseq sakkortunerujussuuvoq maanngaanniit. Taamaammat tupannarinikuuara maanngarama oqaluttut sakkortuallaartoq oqalliseriaaseq tamaani. Sungiusimallugu quleriaammik sakkortunerusoq Folketingimi. Sakkortuumik imminut tikkuartarput oqarlutillu inuttut malersuilerlutik pillutik kisianni sinaakkuseqarpoq Folketingimi oqallittariaatsimi soorlu oqaqqusaanngilatit illit oqaaseq taanna atoqqusaanngilat. Oqaqqusaanngilatit illit imaattuuvutit. Naa, taamatut oqaruit anisikkallarneqassaatit. Kisianni oqarsinnaatitaavutit, oqaaseqartartoq soorlu massakkut Nivi isigeriarakku assersuutit atulaarpakkit. Taava oqassaanga, Inuit Ataqatigiit sinnerlugu oqaaseqartartoq Nivi Rosing. Taamatut oqarsinnaatitaavunga pissutigalugu taava inuttut illit nasat peerpat. Politikeritullu nasaq atillugu. Taava politikerit illit oqaluuppakkit, inuttut oqaluutinngilakkit. Taava taakku illikarsinnaaneri peqqinnartorujorujussuugami, inuttut malersuinerujunnaarluni kisianni Inuit Ataqatigiit sinnerlugu politikeria oqaluullugu. Taava taakkua assersuutit sinaakkusaasinnaasut Inatsisartuni immaqa aamma eqqartortariaqalerpagut. Oqalliseriaaseq aamma qaqugukkut killilerneqartassanersoq, qaqugukkut killilerneqartassannginnersoq, tamattalu paaseqqissaarlugu suut oqaatsinukua atortassagigut, suut atortassanngikkigut, pissutigalugu maannakkut imanna pisoqartarnikuugami, sakkortugineqarpallaarpat, taava ujartorneqarpat sunartaa una sakkortuallaartoq, sinaakkuserneqarsinnaasuuppat suut oqaatsit atoqqusaannginnersut soorunami atorneqassanngillat, aa, kisianni oqaatigineqarusunngillat taanna siulittaasoqarfimmiit. Naamik oqassanngilagut suut oqaatsit ajornersut ajunnginnersullu, nammineq eqqarsarsinnaavusi. Ila tamatta inuit eqqarsartariaatsigut assigiinnginnamik. Taamaammat paasinnittariaaserput soorlu oqaqattaarpugut ila oqaaseq ataatsimoortariaqarpugut. Kisianni tamatta immaqa ataatsimoorneq taanna qanoruna paasigipput. Assigiinngitsorujorujussuarmik paasinnittariaaseqarpugut tamaavitta. Taamaammat asuliinnaanngilaq inatsit pilersinneqaqqaarmat nunarsuarmi allattorneqartoq. Taava paasinnittariaatsit aallaavigalugit aamma allattoqqillugit, allattoqqillugit, imannaana paasisassaq, imannaana paasisassaq, imanna pisoqarpat, imanna suliassaavoq, imannak inatsit sinaakkuserneqartussaavoq. Allattorneqartariaqartarput atuaqqissaarlugillu paatsuugassaajunnaarlutik kikkunnulluunniit. Oqaaseq ataatsimoorneq taanna soqutiginartileriasaariga tamatta assigiinngitsumik paasisaripput. Uanga nammineq ima paasisarpara, inuiaqatigiiulluta amerlanerpaartaalluta isuma suna pinerpoq pilersikkipput isumaqatigiilluta. Ilaannili eqqarsalertarpunga ilumut taamaassinnaavugut. Inuujuk, illit oqaaseq ataatsimoorneq qanoq paasisarpiuk? Tassa massakkut piffissaq eqqarsaatigalugu, nunatut ataatsimoorniarnerput soorunami tamatta qanorluunniit assigiinngitsuugaluarpata isummagut ulluinnarni. Una ataatsimuussutigisinnaasarput nunarput kikkunnulluunniit tunniunniarnagu. Taamaasilluta nammineq siunissarput ilusilersorsinnaaniarutsigu aamma isumaqatiginngisagut arlaatigut naaperiaaffeqatigisariaqaratsigit. Taava taanna nunat allat pissaanilissuarninngaanniit, qanoq oqassaanga, ajortisarneqarniarpat. Taava uagut qanoq isilluta aamma ilaa siunissarput ilusilersorsinnaalissagitsigu nammineq oqartussaassuserput annaasussaarput. Saaserlu angerlarsimaffeeruttussaavugut. Taamaattumik taanna oqaaseq ataatsimoorneq. Aki Matilda oqarneratut soorunami assigiinngitsumik tiguneqarsinnaavoq tamatta assigiinngitsumik eqqarsartariaaseqarata. Kisianni una piffissaq eqqarsaatigalugu oqaaseq ataatsimoorneq. Tassa tamatta attatitassarput. Isumaqatiginngikkaluaruttaluunniit ataatsimoorfigisussaavarput sukataarullugu nunarput kikkunnulluunniit tunniutissanngikkatsigu. Apeqqutaanini qassit dollarirujussuarmik ilaattut imaat neqeroorfigitinnertugut. Taamatut neqeroorfigitikkutta nuannerunartinnerullugulu. Kisianni taava makku pisuussutigut nunaq eriagineqarnerpaaq annaagutsigu. Taava taakku aningaasorujussuusumik atussagatsigit. Uagut taamatut ilaa kultureqannginnatta tigussaasut taamatut nuannaarutigissallutigit. Arlaatigut illit paasisinnaaviuk inuusuttoqativit ilaasa immaqa, wow. Orniginartikkaat. Ja, soorunami ilaa, tamatta ilaa pilerigisaqartarlutalu. Sorpassuaqartarami pilerisarpassuagut kisianni angusinnaanngisagut akisuallaartut tamakku. Tamakku eqqarsaatigalugu soorunami pingaartumik inuusuttut eqqarsalersinnaapput. Nå, immaqaliaa ilaa millionærinngortikkuninnga ajorpallaarnavianngitsoq. Taava kisianni una eqqarsaatigisassagama aamma. Taava nunarput taamatut annaagutsigu. Tamakku uagutsinnut tunniussaasut qanoq atorniarpagut. Siumukaat eqqarsarnerulaarsinnaagaanni aamma tamakku eqqarsaatigisassagamik. Imminut annaaginnartussaagatta angerlarsimaffipput kisimi nalunngisarinikuusarput annaagutsigu. Taakkunani aamma eqqaarusunnarpoq tamakku eqqartortillugit. Inuusuttut peqataatinneqarnerunissaat aamma pingaaruteqarsinnaavoq. Aamma pissutsit piviusunik peqataasinnaalerniarunik, ilisimasaqarfiginerulerniarunikku sunaana taama navianartigisoq massakkut. Sunalu navianarpa? Tassa eqqartukkakka annaasinnaasagut ilaa. Suna tamaat tikillugu illersugassarput tassa erfalasorput. Uunga killinnitsinni ilanngutassiami tusarnaalaassuugut tassami Sorlaap siulittaasua Emma Lennert immiullugu oqaloqatigilaarnikuuara. Immikkut malugeqqulaassavara uani ilanngutassiami inuusuttut inuiaqatigiinni qanoq atuuffeqarnerat qanoq eqqaaneraa maluginialaassagassiuk. Ullumikkut inuusuttut akornanni oqallittariaaseq uaniissorivara inuusuttut akunnerminni, soorlu kammagiiaat iluminni oqallinnerit ingerlattarpaat, imatut peqatigiiffimmik allanillu, soorlu immaqa partiit inuusuttaanni ilaanngikkaluarlutik soorlu akunnerminni oqallinnerit ingerlattarpaat immaqa angerlarsimaffimminni, kafeernerminni imaluunniit aqqusinermi pisorujoornerminni, atuarfimmiluunniit ilinniarnermi nalaani oqallinnerit annertunerusut tassuuna uanga takusinnaavara. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ukua inuusuttut eqeersimaartut akunnerminni aamma oqallinnertut iluseqartumik, soorlu politikeritut iluseqapajaartumik aamma oqallinnerit ingerlattaraa malugivara. Inuit attaveqatigiittarfianni inuusuttut ataasiakkaat ilaasut takusarpakka. Kisianni uanga maluginerusakka ukuupput. Tassa kammagiit akunnerminni eqqissillutik oqallinnerit ingerlakkaat. Uani inuit attaveqatigiittarfianni oqallittut peqqarniinnerulaartumik imaluunniit aamma ataqqinninnginnermik imaqartumik peqartarnerit ilaatigut inuusuttut taanna nuannarineq ajorparput. Taamaattumik uku ataqqinnippalaartumik aamma inuppalaartumik oqallinnerit sungiusimanerugatsigit, taamaattumik uku qanilluta immitsinnut oqallinnerit ingerlattarparput. Pisut imaannaanngillat, inuusuttut oqallinnerat sorpassuarnik imaqartumik malitseqartitsivoq. Tassanilu inuusuttut aamma toqqissisimannginnera malunnarpoq aammalu siunissami aarlerinarsinnaasumik oqallinnerit ilaatigut imaqartarput. Kisianni aamma uku pisut pissanganartutut, arajutserusunnanngitsutut aamma oqallinnerit imaqartorujussuupput. Kiisalu aamma siunissami qanoq isumannaarinninnissami immaqa aamma oqallinnerit ilaatigut imaqartinnaasarput. Qanoq tamaat oqartussaaqataanera taavalu nunap namminermi oqartussaaqataanerit attatiinnarnissaanni. Soorlu oqallikujunnerit aamma pisarput. Inuusuttut Kalaallit Nunaanni pingaaruteqarluinnarput. Tassa inuusuttut siunissami aqutsinissami inuiaqatigiinni aquutigusussaavaat. Aamma sulisarneq ingerlateqqittussaavaat. Aamma kulturikkullu aamma uagut inuusuttut attatiinnarnissatsinnut aamma annertoorujussuaq aquupaarusorujussuuarput. Aammalu inuiaqatigiinni ineriartornermi ingerlatsissutitut inuusuttut inissisimasuupput. Taamaattumik aamma naatsumik oqaatigissagaanni inuusuttut pingaaruteqassusaa imatut oqaatigineqarsinnaavoq. Inuusuttut toqqissisimanerat inuiaqatigiinni toqqissisimaneruvoq. Tassami inuusuttut ilaat toqqissisimanerat inuiaqatigiinni tamani sunniuttarpoq. Taamaattumik inuusuttut tassani oqartussaaqataanermi peqataanissaa pingaaruteqartorujussuuvoq namminerisaminik. Uanga isumanni inuusuttut peqataatinneqarnerusariaqarput. Tassa inuusuttut ilisarnaatigikkaluttaramikku nutaamik eqqarsarsinnaaneq aammalu ullumikkut killiffipput utoqqasaajunnerusoq aammalu uagutsinninngaanniit ukioqqortunerulaaq killiffik aqqusaarnikuunngilaa, soorlu uagut inuusuttut meeqqallu inunngorput mobileqalereersoq, internetteqalereersoq, taakkulu ilaa uagut silarsuatsinni nalinginnaasunngorersutik. Kisianni taava ukioqqortunerulaat nalaanni aatsaat peroreerlutik internettit mobiilillu allallu saqqummernikuupput social media. Taamaattumik ikaarsaariarneq ineriartorneq sukkasoorujussuarmik nikinnikuuvoq. Taamaattumik inuusuttut ullumikkut inissisimaffipput allaanerujussuuvoq. Taamaattumik peqataatinneqarnissaa pingaartorujussuuvoq. Aammalu amigaatiginartarpoq inuusuttut nipaat KNR-ip tungaani peqataatinneqarnissaat. Naggaserpaat naviilaarluta. Aamma taanna tigusariaqarparput nassuerutigalugulu. Uani oqaatigisaa tikikkusunnarpoq. Inuusuttoq toqqissisimasoq. Tassagooq inuiaqatigiit toqqissisimasut. Qanoq taanna oqaasertalerneqarsinnaava? Inuujuk. Uanga isumaqatigivara taama oqarmat, inuusuttut toqqissisimammata tassa inuiaqatigiit aamma toqqissisimasut. Ila, inuusuttut inuiaqatigiinnut pulajartuaarneranni aamma akuuneruleriartuaalertussaagamik, taannalu ajunnginnerpaamik pissappat soorunami peqataatinneqarnerusariaqartut soorlu KNR naveersinneratut ila tamakku. Taamaattumik tassani aamma inuusuttunit ilikkarneqarsinnaagami ukioqqortunerniit peqqinnarnerusumik oqallittarneq. Kamak sakkuginagu. Taanna tassuunartaatigut aamma inuusuttut ilikkarfiusinnaagamik oqallinnerni peqataatinneqarnerusalerlutik. Politikkikkuunnaanngikkaluarpalluunniit kisianni aamma peqataatinneqarlutik tusaaneqarsinnaallutik qanoq isumaqarnersut, qanoq nunarsuarput nunarpullu isigineraat. Inuusuttuugami aamma ila, inuusuttut eqqarsarsinnaagami aamma. Inunngortarput oqarneratut peroriartorpugut mobileqalereersut tamakku. Taava paasissutissarpassuit aamma taakku sukkanerusumik tigunikuusagut aamma, qanoq oqassaanga. Atorluarsinnaagatsigit, nunarsuarmi pissutsit pillugit paasigut nunatsinni aamma ilinniutaasinnaagamik. Taava tarnartaatigut aamma eqqaarusunnarpoq soorlu Aki-Matilda oqarneratut ila Folketingimi oqallittariaaseq sakkortoorujussuuvoq. Aamma assersuutigalugu Englandimi aamma Inatsisartut aamma imminnut nilliaffigiinnarlutik oqallittut. Inuusuttatsinnut umaana takutissinnaagatsigu uagut taamaattuusariaqarnata. Nunat allat assigisariaqarnatigit. Suliassat pitsaanerusumik ingerlanneqassappata, inerneralu kusanarnerussappata, taava aamma soorunami suleqatigiinneq peqqinnartoq pingaaruteqarami. Taava tassuunartaatigut aamma inuusuttut ilinniarfigilluarsinnaavai maani politikerigut peqqinnartumik oqallinneq. Taamaattumik aamma toqqissisimanerussapput, piareersimanerussapput sassarnissamut, isummernissartik tunuarterfigivallaarnagu. Inuusuttoq toqqissisimasoq, inuiaqatigiit toqqissisimasut. Aki-Matilda, tassunga sumi oqaasissaqarpit? Tassa soqutiginartorujussuugami ila una pulaffigissallugu. Aap eqqartorsinnaavagut aamma oqalliseriaaserput nunarsuarmi pissutsit allallu. Kisianni inuusuttut toqqissisimasut tassaagami aamma inuusuttoq inissaqartoq, angerlarsimaffissaqartoq, illusisinnaasoq, inuusuttoq, tassami aamma inersimasunngoreertoq inuusuttuusaramik, inuusuttoq nalunngikkaa siunissaqarluni, inuusuttoq nalunngikkaa akissarsiaqarluarumaarluni ilinniariaqqissagaluaruni, inuusuttoq nalunngikkaa isummersinnaatitaalluni, taavalu isummersinnaatitaanini aamma kusassarujorujussuanngikkaluarluni, imminut killilersorujussuanngikkaluarluni, kisianni Uummammiuni annissinnaatitaagai. Arlaatigut aamma siunissaminnut toqqaarusukkuni soorlu meerartaassalluni immaqa inuunini taamannak ingerlassallugu toqqissisimasinnaasoq nalunagu aamma inuuneq pilersittussaasani toqqissisimasumik aamma inuutissinnaassallugu. Tassunga aamma eqqartuisariaqaratta pissutigalugu aallaqqaataani aamma eqqaallatsiarpara nunatsinni killiffipput ima ajortigilerami ila inuuniarneq ajorsiartuinnarluni inuusuttorpassuit aamma ullutsinni ilinniariaqqinnissaminnulluunniit kajumissusaat immaqa aamma annikilliartuaarput takusinnaajuminaatsikkamikku ilinniareerumami taava imminut akilersinnaava tassami illusisinnaavunga, najugassarsisinnaavunga, najukkat akitsoriartuinnarput, nerisassat akitsoriartuinnarput, taakkua maannakkut siunnersuusiaralugillu aaqqinnissaanik sulissuteqarpugut aap. Kisianni aamma eqqartortariaqaratsigu naammannersoq. inuusuttut toqqissisimasoq tassaasussaagami inuusuttut nalunngikkaat siunissaqarluni, angerlarsimaffissaqarluni, toqqissisimalluni akissarsiaqarluarluni inuusinnaalluni inersimasunngorunilu qanorluunniit periarfissaqarluni siunissaminik suliffissarsiorluni toqqaarluni nuannarisaminik toqqaasinnaasoq aamma inuunerissaarluni. Inuusuttoq toqqissisimasoq taamaattuua, Nivi? Ja, isumaqataalluinnarpunga. Tassa inuusuttoq toqqissisimasoq, tassa siunissamut ajunngitsumik takorluuisinnaasoq. Tassa siunissani ernumaginagu takorluuisinnaasoq neriuuteqarluni. Soorlu peqqinnissaqarfik ajunngitsumik ingerlasoq. Ilinniartitaaneq ajunngitsumik ingerlasoq. Aamma Aki-Matilda oqaatigereerpaa akissarsiassat illutaarsinnaaneq. Tamakkua takorloorsinnaallugit peroriartorneq. Taavalu aamma minnerunngitsumik Emma isumaqatigaara inuusuttut torersumik oqallittaqaat iluminni. Imaanngilaq akuutinneqarneq ajoramik politikki eqqartorneq ajoraat. Inuusuttut immaqa ulluinnarsiutigivaat politikki eqqartussallugu iluminni. Qanoruna takorluuisut, suunuku nunatsinni aaqqitassaasut. Kisianniuna akuutinneqartariaqartut aamma inersimasut akisussaaffimmi tigusisariaqarput akuutillugit. Inuusuttut nalunngilara amerlasuut peqataarusuttut. Soorlu assersuutigalugu uanga ukiut tallimat Canadamiinninni periarfissarparparparpassuarnik tunisinnikuuvunga Issittormiuugama inuusuttuullungalu. Pingaartissuaramikku sunaluunniit Issittormiut pillugit eqqartuigaangamik inuusuttut peqataatittarnissaat. Suna level tamarmik. Qanoq, ataatsimeersuarnerit, siulersuisuunerit, soorlu politikkikkut eqqartuinerit. Soorlu tamaviisa inuusuttunik peqataatinneqartarput. Tamaani uanga nunatsinni taanna maqaasisinnaavara aamma soorlu partiilersuunngikkaluarluni politikkikkut eqqartuisinnaaneq. Immaqa tamatta nalunngilarput politikkikkut tamaani oqallinniaraanni tassa partiimut arlaannut inissinneqarluni. Una partiimi imaattuuvutit. Soorlu kiffaanngissuseqarluni oqallissinnaaneq. Ajortumik kinguneqanngitsumik. Qanorsuaq oqaaseqarsinnaaneq. Taanna uanga maqaasisarpara arlaannik inissinneqanngikkaluarluni. Una oqaatigineqallattaasoq tusaariarakku inersimasut akisussaaffeqarpugut inuusuttunik peqataatitaqarnissaminnik. Mumeriarutsigu una tusaasutut ikkiga oqaatigineqallattaasoq torersumik oqaloqatigeeriaaseqarpugut, oqalliseriaaseqarpugut. Inuusuttut nikussaarlutik soormi inersimasortatik utoqqasaartatik ilitsersuukkunikkit. Inuk. Ilaana. Tassa taamaaliortarpugut, tassa oqaatigisarparput, isumarput annittarparput ilaa. Soorlu oqaatigisarnittut uagut inuusuttut uagut ataatsimoorpugut, immaqa ilissi ataatsimoonngitsusi. Kisianni taanna takutissinnaavarput uagut ataatsimoorpugut qanorluunniit suminngaanniit aamma aggaffeqaraluarluta illoqarfimmi assigiinngitsutigut. Aamma una ilumoorami ilaa politikkimi oqalliseriaasermi partii assoruut inittortarpoq tassuunartaatigut. Taavalu kina suminngaanneerneranik. Kisianni uagut soorlu Siumup inuusuttaaninngaanniit taanna oqallittariaaseq ilaa. Immaqa Siumup inuusuttaaniikkaluarluni kisianni oqalliseqataasinnaasarpoq. Allaminngaanniit, allamik ujartuilluni immaqa partiissarsiorluni arlaatigulluunniit. Kisianni taanna oqallinnissaq pingaaruteqartaqimmat. Tassa uagut qujarullutigu tassa tamarmik tikilluaqqusarpagut ilaa. Sunaana annikkusuppiuk, sunaana uummammioraviuk ilaa. Taava aamma isornartorsiorneqartaraluarluta assigiinngitsutigut. Kisianni nakkarfiginagu ingerlariaqqissut konstruktiv kritikkit tigusarparput ilaa. Imaattussaannginnami oqarfigineqaruit assigiinngitsutigut, una isumaqatiginngilara oqaatsit una imaattorput. Kisianni tusaatissatut tigussavara ilaa. Taava aamma tikilluaqqusussaavakka inuusuttut assigiinngitsut aamma oqalliseqataarusuttut. Taanna maqaasinikuusara ukiuni kingullerni inuusuttut oqallittarnerat piunikuunngimmat taamaammat una periarfissinneqarnerput assorujussuaq qujarutigivara taamatut maani. Kisianni suli naammanngilaq, suli pinerusariaqarpoq tamanna. Arlaatigut taanna ila aamma malugisuusillugu soorlu ilaatigut partiit tunilequtaanerat apeqqutaavallaarneq ajorpoq inuusuttut akornanni oqallinnermi. Arlaatigut ujartuisarpisi ataatsimoorfissassinnik, makkua partiit tunuliaqutaasut eqqarsaatigikkaluarlugit? Immaqalia angutinnguaq oqaasissaqaruttortoq. Ja, una siullermik eqqaaqqaalaarusuppara immap oqaatigisaa taanna inuusuttut toqqissisimanerusumik oqaloqatigiittarnerat pisartoq. Taanna taperserusullugu aammalu uaniilluni uagut massakkut inuusuttut qanoq misiginitsinni oqarsinnaanerugatta siuligut eqqarsaatigissagaanni tamakku nipangersagaasartut susartut, uagut muminganik massakkut inissisimalernikuugatta taamaakkami aamma misigissusilimmik soorlu oqariartuuteqarsinnaanerunerput ilaatigut erсerinnerusutut uanga malugisariga. Taavalu sulisartuunerminngaanniit una ineriartorneq eqqarsaatigalugu angajoqqaagut sulisartuunerminngaanniit massakkut ikaarsaarfigivarput uagut inuusuttut ilinniartitaaneq. Ilinniarnissamut aamma pingaartitsineq annertusiartortoq inuusuttunut taanna malunnarpoq, taanna aamma nikeriarneruvoq. Taava una inuusuttut oqallittarneri soorlu uanga nalunngisaqaalulaarpunga aamma partiit inuusuttaanni assigiinngitsut nalunngerrappakka aamma kammalaatigiiaappugut naapikkaangatta oqallittaqaagut, sorpassuit eqqartortarpagut tassani oqallisileraangatta partiipput ilaatigut soorlu iperarlugu qalipaateqanngitsumik inissilluta oqalliserujussuarsinnaasarpugut apeqqutaalluni eqqartukkagut suunersut. Assigiinngitsut eqqartortaqaagut ilinniartitaanerit, sulisartuunermi akissarsiat sorpassuit eqqartortarpagut taava kingullertigut aamma eqqartorparput ilinniartitaanermut tunngatillugu ilinniagaqareersimasut soorlu ilinnialeqqikkaangamik allamorluinnaq ilaatigut ilinnianermusiassaqartitaasannginneri apeqqusersungaatsiarlutigu. Sooq ilinniaqqusissaagut aningaasarsiassaqartinnagillu allamik ilinniagaqareersimanera tunngavigalugu. Aap, tassami pissusitoqqat allanngortinniarsarissallugit. Aap, soorunami ila imaannaanngilaq. Imaannaanngittuaannarpoq. Aamma ukiorpassuit ingerlaneranni isummeqataasarnikuullunga aamma suli politikkerinngornanga. Aap, sakkortuumik uparuartuisartut sakkortusarsimaqaat. Suu, kisianni aamma tusarnaartunut inuusuttoqatinnut oqassaanga imaluunniit inuusunnerusunut tamatta immaqa kiisa qassinik ukioqalerpugut, inuusunnerusut eqqarsaatigissagutsigit, imminut akilersinnaavoq. Imminut akilersinnaavoq isummatit aamma annittuartillugit. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma social media eqqartussagutsigu. Isumaqarpunga uggornartorujussuusoq aamma ajortuinnartaa eqqartorneqalernera. Ajunngitsortaqaqaaq aamma social media. Sioqqullugu assersuutigiinnarlugu aviisit taamaallaat aallaavigisinnaavagut taavalu iluamik inuusuttoqaterpassuartut isumaat tusariaannaanagit. Maannakkut attaveqaqatigiinneq qaninnerulersimammat timit body positivity allaat tamakkua ila eqqartorneqarnerulerlutik timit akuerinissaa politikkikkut assigiinngitsut isummat tusarnerulernissaat naggueqatigut attaveqaqatigiinnerulernissaat assigiinngitsorpassuarlu uggornartorujussuuvoq aamma oqarluaannassagaanni utoqqartavut allaat killilersorniarsarilerlugulu iluamilluunniit social media atoqqujunnaarlugu oqallinnermi killissagutta. Taamaammat kaammattuut taanna tigulluarlugu oqaannassaanga ilumut utoqqartagut sapersitsigit, qaa uagut takutitsigu uagut tassa maannakkut siunissaq sinaakkuserfigisinnaallugu oqaannarnata siunissaalluta. Maannakkut sunniisinnaanerput ingerlaannaq takutitsigu taavalu sapersillugit ukua immaqa ilaannikkut aporfiit taamaallaat isigisarsimagaat. Oqaaseq una allappara, sapersitsigit, utoqqartagut sapersitsigit. Inuusuttut issiaqatiginiaraanni aamma isumaqarpunga siunissaq aamma eqqaaneqalaartariaqartoq. Inuujuk illit ersarissumik aallaqqaammut oqaatigivat pissutsit atulikkagut arlaatigut ernumanartoqartillugit. Una oqaatigigakku ilaa aqagu itissuugami aasiit suna oqaatigineqartoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu. Illit inersimasortatit utoqqartatillu sunik sapersissinnaaviuk? Sinisip eqqarsaatigalugu. Immaqa oqallittariaaseq peqqinnartoq. Naaperioqatigiissinnaaneq ajunngitsoq imminut akerartuunnani. Isummat allat inissaqartillugit imatuunngitsoq, una illit partiit qinernikuugakku tusaarusunngilakkit eqqarsarsinnaanngilatit. Tassunartaatigut aamma partiilersuunnersuaq ulorianarfeqarami taava qanoq ila isilluta partiit aallaavigiuaannarniarutsigit naaperioqatigiissaagut. Taavalu qanoq siumut aallariassaagut. Qanorlu peqatigiilluta siunissarput ilusilersoqatigiissavarput. Isumaqatigiinngikkaluarluta nunaqqatigiikkatta arlaatigut ikioqatigiissinnaasariaqarpugut ingerlaqatigiilluta. Kisianni immaqa inuugatta arlaannik kamannartunik takkuttoqartuassooq. Ja, soorunami. Taava tassani immaqa inuiattut pikkoriffiginerusinnaavarput kamak peqqinnartumik nukimut sangutissinnaanissaa. Taanna kamak, qanoq oqassanerpunga, aallaaviginagit imaluunniit, aallaaviginagit kisianni kamak nukinngortillugu, kamannarisagut aaqqiiveqatiginiarsarisinnaavagut. Ima, soorlu assersuutigalugu isernartorsiorfigisinnaavagut imatuunngitsoq akerartorlugit kisianni matoqariartorsinnaavagut immaqa imaasioruit una angussagaluarparput. Imaluunniit uanga una isumaga imaappoq soorunami kisianni ammaffigivara isummat tusaanissaa. Imaassinnaavoq arlaatigut assigiiffeqartugut. Ila tamakku oqallittariaatsit kippareqqissaartariaqannginnamik. Nivi, illit inersimasortatit utoqqartatit sutigut pikkoriffiginerusinnaavigit, pikkorinneruffigisinnaavigit tassunga killikkuit? Tassa una uanga en time atugarput ima. Assersuutigisinnaavara. Torersorsuarmik oqallippugut. Aamma oqaatigerusuppara oqalliffiit tamaavimmik tujorminartuunngillat. Tamaavimmik kamaqartuunngillat. Ima oqalliffiit amerlasoorujussuupput peqqinnartumik ingerlasarput aamma Inatsisartuni. Imaanngilaq suna tamaat qernertorsuaasoq. Ima neriuppunga inuusuttut tusarnaartut taanna paasilluassagaat aamma inissaqarsuarput. Aamma uanga nammineq soorlu assersuutigalugu Nakuusak meeqqat isummersorfiat naapeqatigiillattaasarpakka aamma peqqinnartorsuarmik taakku oqallittarput. Aamma uanga tupigusuttarpunga qanoq isummersullaqqitsiginersut. Aamma takorluuisarpunga meeqqammita qinersisartuugut nunarput qanoq issagaluarpa. Uanga taanna eqqarsaatigisarpara. Aamma, ja, oqallinneq torersoq isumaqatigiinngikkaluarluni oqallissinnaaneq piuvoq taannajuna kisianni aamma assut nukittorsagassaasoq. Inuk siumut inuusuttaanniit Siumukkormiortasi inersimasut utoqqaallu sutigut qanormaa Aki-Matilda oqarpa sapersissinnaavisigit? Suu, ilaana. Tassa uagut soorlu ataatsimeersuarnitsinni kingullermik oqarfiginikuuakka toqqarlugit tamarmik, utoqqartagut. Peqataatinneqarnerput taanna annikippallaarsimavoq, uteqqittariaqarpugut tassuuna. Taavalu uagut ataatsimoorpugut tassani, qaa ilissi aamma ataatsimuulerniaritsi. Tamannalu taanna ilorraap tungaanut aallarnikuuvoq ilaa. Takutinnikuuarput inuusuttut ataatsimoorsinnaalluta, nukerujussuarmik pilersitsisinnaalluta tassuunartaatigut. Tamannalu aallaavigalugu ukua utoqqaanerusortagut naak uanga ilanngutikkiartuaalereeraluarlunga taakkununnga. Kisianni suli ukua eqqarsaatigalugit, oqarfigineqarpunga qanittumi naalagaaffinngornissaq pillugu, ilaa. Trumpik pillugit, qanoq inissisimavoq massakkut nunatsinni. Taava tikinniarneqaqattaaginnavippoq nunatsinni influencerit assigiinngitsut, qanoq ippat ilaa. Taava kisianni uanga oqarfigaakka, taakku suliassagut taakkua uninngisaannarput. Taanna suliassarput aallutarisimasarput ukiorpassuarni suli ingerlattuassavarput. Taava aperitippunga sunaagami, tassa naalagaaffinngornissaq. Massakkut tatineqarpugut nunatut aap. Kisianni taanna puiunngisaannartussaavarput Trumpi piujuaannarnavianngilaq ukioq naassaanngitsumik imaattornavianngilaq. Taava taanna naalagaaffinngornissarput siunniuttariaqarparput tassuunartaatigut. Aamma Siumut taanna siuttuuffigiuaannarnikuuaa. Taannaavorlu immaqa partiit tamarmik aamma isumaqatigiissutigisaat arlaatigut nikingassuteqalaaraluarlutik Siumut, qanoruna, siunissaq eqqarsaatigalugu isiginerit. Tassalu ullumi tallimanngornermi oqalliffik tassunga killeqarpoq. Naatsorsuutigaara partiit sinnerlugit maani peqataagassi arlaatigut aamma siunissami politikkip tungaatigut isernissassinnik siunerfeqartusi. Taamaammat aamma una oqallinnersi eqqarsaatigalugu isumaqarpunga isumalluarnartumik anersaaqarluta maanngaanniit anilersugut. Qujanaq peqataagassi. Qujan. Qujan. Qujan.